Matthew rui hymei kalang 2 tuang 13 khou rui 15 nganv. Matthew 2 tuang 13 khou rui 15 nganv. Latpy, Egypt thangc kaithi tatmei. Kaniw tat kanmei tang Poubauhmei tuang baanchara Joseph mang khou guangna sa the, Thau tho, ngana le kapui ta nduakna Egypt thangc pak tat tho. Ai rui sa dat maksan mi khou tei bam o, kalam thu mi na tei swluai khang Herod rui phu puni. Joseph thauna ngana le kapui ta nduakna zingbangc thangc Egypt thangc tat kan the. Herod thei maksan khou tei bamlou kan the. Mi hei ai rui Egypt khou rui ana mpouh ta kaw pat puni twna Poubauhmei tuang muhzwng rui salou kanmei guang tang nthuih khang e. Swlou theiloumei guayna ru khou rui tu siam pan nang. Nkham suimei 2025 kum Christmas tuang nkhamhmei service khou nina guang ngam bammei guay, nzianmei members guayna Khrista zanc khou ruina dun gay kadi e. Kumna Christmas tuang greetings tei nina nkhamhmei swna aza thangc ruina meic guayna khou kumna tiilou nimei tuang the. Mi tuang December bu parap khou rui thau lana, Ram Emmanuel Baptist Church ruina Christmas tuang pary hei kumna December first week khou ruina kumna rana kumna aniu kingsuina king guang kan the. Kumna speakers azuh rui pary gay gaymei tei kumna raloumei khou tei aniu nang king sama guang kan the. Kumna sei khamhmei tuang worship service Christmas tuang kaganv mpeyna kha kung kanmei tuang ganv the twna kumna la the. Aniu tuang kandih khou zauc e tu thei kasang sangna mi tuang kandih hei tangrung tangrangmei tuang kandih khou lungc bam sang ning the aniu hei. Aniu Manipur State khou ram ge thei Indian states baih baih thangc aniu news zauc kum ganv khou mpeyna kha katuak katitmei tuang sam tei, gaymei tuang sam khang suang sinana, simei tuang sam tei ruina kumna aniu buna aniu news khou, social media khou aniu zauc kum ganv khou mpeyna kha katuak katitmei tuang kandih khou aniu lungc a bammei ta how the. Lauthuan tuang pary khou tini na katina kha mention swlou kan the. Aniu kainingmei Assam tuang Nalbari twmei tuang school khou ram tei kabang nuh mak ge twna sw kasina bammei tuang media khou tei aniu how e the. Mpeyna kha kungsimei tuang ganv khou aniu lungc a bam sang the. Kummei sa ki thu aniu mi tuang town khou bammei nunc guay thu, aniu sunzana neihlana heikummei tuang Christmas tuang program hei gayna takeilouna bam the. Ataw hei nina aniu nkhamh suimei tuang service khou guang kasunna Ravguangc tuang lat hei aniu makum sam dana bammei hei adih kam gay cho twmei tei kumna Ravguangc ta thuanc ku sang ning e. Nangniw khou dung a bammei kaguay ni Ravguangc ta thuanc ku bam kan the twna kumna lwm the. Heikum thena aniu Ravguangc ta thuanc kumei swna aniu kaulou kho twna kumna salou ni the. Kumna kabam kabam khou dungc bam sini aniu Hallelujah, praise the Lord twmei ni thu kau samlou kho twna kumna ning the. Hallelujah! Hallelujah! Praise the Lord! Praise the Lord! Ravguangc hymdaihmei sw diu tho. Ravguangc rui siamloumei sw diu tho twna kumna salou ni the. Christmas committee ni tuang pastor, deacons khatni ngai bampi khatni secretary, leaders guay ruina khang ni kadaw samei tiilou dat the, lui makmei khang ni. Masei latdyn hei Mary le Joseph mikzau khou Christmas pary makumhmei twmei tuang latdyn khou hei kumna raclou tei kumna tiilou the, kumna aniu duinamei tuang latdyn bangc khou hei makum samlou kho twmei tei kumna salou ni the. Ma scripture pameipui tw rui nina, Luke tuang gospel account khatni Matthew khou tw ruina, pasuina palou kan the, ma swloumei guay khou paloumei khou ni Ravguangc ruina, siam gayna tiiloumei sw diu tho twmei tei kumna salou ni the. Aniu Christmas swmei hei aramei church hei luan 54 tangmei tuang Christmas hei kumna takeina bammei tuang the. Kumna Christmas tuang pary hei every Christmas Poubauhmei Jisu Khrista mi tuang mbaanv khou puanc guangloumei tuang pary hei aniu guayna well versed twmei rana khang the twna kumna lwm the. Kumna Christmas tuang pary hei mpeyna kha king gay e, kalun gay e. Tiki mi tuang Christmas tuang pary lungc tei aniu phit guna zauc kum ganv khou, mi tuang Christmas Poubauhmei Jisu Khrista ruina mi tuang mbaanv ram khou guang puanloumei tuang incident ram tei event, mi tuang event patlou kanmei hei aniu Mary le Joseph tuang experience lou khou, Mary le Joseph tuang perspective zat khou ruina zauc pum ganv khou, kanei kungsimei tuang experience kanei ariulou kan the. Mi tuang lam tei sei hei aniu makum cham kho twna kumna ning the. Mary le Joseph Ravguangc ruina kapahloumei, Ravguangc ruina kawloumei, kanei pum khou ruina Poubauhmei Jisu Khrista hei mi kum sing sing bu thangc tei kumna lungc guang kan the, lungc guang kan the. Kandihmei khang kadai swna ni Mary khatni Joseph kanei khatni na mi ta divine call, Ravguangc ruina kanei ta kawloumei tuang event khat sw kan the. Kanei tuang panty hei kalai dai, kalai kanmei tei aniu Jisu tuang pary tei zauc tei kumna how e tu tuang the. Kumna mi tuang pary tei aniu makumna Joseph le Mary tuang pary khou makumna aniu tuang panty khou ni tu kummei thei Christmas ngaina bammei kiu, asei kum Christmas 2005 tabui kaluanmei tei laatow puni cho twmei tei aniu makum cham kho twmei tei kumna salou ni e. Asei tuang text tei aniu zauc e tu thei, Luke Gospel khou tei ni kumna aniu chapter 1, mi tuang chapter 1 khou tei zauc e tu thei verse 30 khou tei scripture pupui rui zauc puni. Luke ruina hymei hei Jisu Khrista puanc guangmei tuang ruanri ta zauc pum ganv khou ntumei Mary, Mary tuang lam hei katinna ka gaymeina kamei hylou the. Kumna takanmei speakers nunc rui ni salou the. Luke Gospel hei nsuan baengna bammei nunc, lungcsina bammei nunc, swthui lana bammei nunc khang kadai swna mi tuang gaysam hei hymei tuang the. Poubauhmei Jisu Khrista hei Ravguangc Nac sang the. Kandihmei tuang paap laganlou nimeipu the. Kumna katuang audience kadai swna lungcsina bammei nunc khang twna sana bammei tei mi tuang Luke tuang account khou aniu pai thau the. Kumna Mary tuang perspective khou hei nina Luke rui hymei khou hei Mary ta address, Ravguangc ruina thauloumei tuang baanchara angel Gabriel, Luke rui kumna sa e, Mary, Galilee tuang kaidai khou Nazareth twmei tuang nam lana khou tei mi tuang baanchara tei Ravguangc ruina thau guang the. Thau guang lana mi tuang baanchara tw ruina Mary daeng khou guang lana, Luke tuang account thei layna, Poubauhmei Jisu Khrista nang khou ruina puanc guang puni the twmei tei kumna nthanna salou the. Aniu chapter 1 khou tei ni zauc e tw the. Salou makmei guang tw rui sini Elizabeth kanei Zechariah khou ruina puanc guang nimei John the Baptist puanc guang nimei tuang lam ni salou the. Kumna detail hei kumna Luke tuang account khou zauc e tw the. Mary nang hei Ravguangc tuang zauzian kiu laatowmei pui the, nang sangaymei pui the twna Mary khou tingkauh baanchara angel Gabriel ruina kumna saloumei tei, mi tuang baanchara tw ruina saloumei ganv khou, Mary ta guang kasumei ganv khou tei, Mary hei kalung katuak bam nuh the, katuak the twna ni kumna sa the. Ping ni pingmei tuang lwn de lian twna khung the tw kumna ning the. Heikum twna mi tuang angel Gabriel tw ruina, ping riu Mary, nang hei Ravguangc zauzian laatowmei pui di the, Ravguangc nang ta bam duang bam the twmei tuang latkaeng ta kumna tingkauh baanchara ruina kumna sa the. Mary ruina katuang latkhan sw the. Tingkauh baanchara ruina guang sam ka, nang na pou, nang pum rit lana na pou puan puni the, kazanc Jisu twna ni kau puni the twmei tuang announcement hei baanchara tw ruina Mary khou salou pui, kamei hei kalung katuak the, mpeyna kalung katuak the. Ai hei alau dia ki, ai gaanvmei ta ni kariu karaloumei tuang ni mak, takumna ai apum rit nina sw twmei tuang latthan hei kakhou pat the. Kumna baanchara khou kamei ruina, ai hei liu sang di e, nthanmei alau di e, takumna ai apum ritna ngana puan nina cho? Tingkauh baanchara ruina Mary khou tei salou kan e. Ravguangc tuang pumtan, Ravguangc tuang ngamv sarinmei tuang pumtan tei Bumaengh Nthanmei paan khou ruina nang khou guanglou puni the twna tingkauh tuang baanchara tei kumna salou the. Ravguangc khang thu khatna sini ngam makmei tuang mak khe. Pat puni the, guang puni the. Mi hei Ravguangc tuang taanv the. Ravguangc tuang pumtan paan khou ruina nang na pou Jisu Khrista hei puan puni the twmei tuang lat tei baanchara ruina kumna saloumei tei kumna aniu how the. Heikumna baanchara ruina salouna dinclouna bammei tuang ganv ta, tabui tuang ganv cho twmei ganv khou Bible rui sa the. Mi tuang Luke tuang account, Matthew tuang account zauc e. Mary hei kakhampu Joseph twmei pu khang hei, kanei hei kaikhunc duan khang, nowpu sw khang engagement hei latluailou ngamna bammei tuang the twna kumna sa e. Kum twna Jihudimei tuang riak khou kaikhunc kanei rui ram ge tei phuamling rui lat pary raloumei tei engage swlou kan e tw e thei, kakai kakai baina lungc bam sinina nowpu di the. Officially nowpu di the twna kumna sakna bammei tuang ganv di the twna kumna sa e. Mary kumna kakhat bam khang the twna kumna ning the. Ai Joseph twmei pu ta akhampu khang latluailouna bam tuang di hei ke. Mi tuang da khou ai la twna lungc kariu makmei da khou ai apum ritmei ganv khou maansei nunc guay ruina takumna ning puni, akhampu Joseph ruina takumna ning puni, mi tuang societal pressure guang nimei tuang, mi repercussion, societal repercussion. Society rui takumna kakhan bam puni sw, twmei tuang lat khan hei, mi tuang purit hei kamei mpeyna kha purit swna kakhatna bam kan the tw tuang the. Kalam ki thu, kaniw tuang riak theilayna, Moses khou ruina guangmei tuang riak theilayna, tuan liammei, kadai swna adultery, lungcmaan lungcmaumei hei Moses tuang riak theilayna, ta rui kuamluai nina the twmei tuang riak hei nai the. Mi hei Deuteronomy 22 tuang 13, 31 tei zauc the. Riakdanv nai the. Maansei rui sa puni the. Nang ta kumna Mary, nang hei lungcmaan lungcmaumei tuang lwn khou lungc bam thi ke twmei tuang pressure hei guang ding the. Heikummei tuang mpeyna kha kungsimei tuang purit tei kamei nsing the, kakhan the, twna kumna sa. Ke asei aniu tuang text khou ta zauc e tw thei, Luke chapter 1 verse 38 khou ta zauc e tw thei, aniu how the ne. Baanchara ruina kakhou kumna guang saloumei tang, na pou hei puanna Jisu twna kazanc phuak ni the twna, mi tuang guay hei saloumei ganv khou tei kamei understand sw the Mary hei. Kamei gian ta the, society rui kakhat nimei, kaganv sw nimei, Joseph rui kakhat nimei. Mi kaguay hei kamei hei kakhan the. Baanchara tw rui kamei dak the. I am the Lord's servant. Ai Poubauhmei bangcpui kiu di the. May your words to me be fulfilled, twna kumna sa the. Nang rui akhou sana bammei tuang lat kiu akhou guang kan di tho, pat kan di tho, twmei tuang acceptance Mary ruina tingkauh baanchara Gabriel khou ta dauhlou the, kum kan twna. Tingkauh baanchara tei mi tuang latkaeng tei Mary muang ruina swloumei khou tei kamei hei ta kan the twna Bible kumna record swlou the. Mi hei mpeyna kha famous line khat the. Luke chapter 1 verse 38 hei Mary tuang response to angel Gabriel. Mary tuang mundaw lat hei mpeyna kha nthuk hakmei tuang, kaman kung hakmei tuang lat the. Ravguangc tuang plan hei kading khou na swmei tuang plan ram khe he hei. Nac mpouh gulou ni Messiah guang puni he twmei hei Mary tuang, Joseph tuang zuk khou na kha Angel Gabriel guang a dinc bam twna hei hu the. Genesis dau thangc tw ruina Old Testament tuang prophet seizumei khou Messiah twmei pu hei lungc guang puni the, Israelmei ta gulou khang, kandihmei ta gulou nimei, suaihiam phungc nimei pu kiu guang puni thi de twmei tuang prophecy hei dinc kasuangna dinc guangmei tuang di the tw tuang the. Mi hei Ravguangc tuang initiatives, Ravguangc tuang plan di the. Mbaanv ta ta kummei thei gulou dat nuh puni cho twmei tuang plans Ravguangc ruina kasiamh guangmei khou tei Mary twmei pui ntumei sabuan alauna Joseph kham khang latluai nam bampui khou guanglou the. Kum twna Ravguangc ruina kunmeipui, Ravguangc tuang zauzian laatowmei pui twna Luk ruina kum hina bammei tuang e. Mary ruina mi tuang mundaw hei Angel Gabriel khou saloumei hei mpeyna kha Mary tuang courage, Mary tuang bauhmei tuang lungning ta lialou the. Hei na ram nga Mary tuang ram lwm tipmei tei Ravguangc tuang plan hei guang thuy diu khang tei tabui tuang pat puni cho, atuang future khou guang punimei tuang Pat punimei tuang huduan ta tabui pat puni sw. Mi tuang pressures azuh tei nai e, Mary thay e. Kummei sw tiki thu, Ravguangc tuang latkaeng tei kamei accept swlou the. Kum twna Mary tuang nthuk kanmei tuang lwmmei ta Ravguangc lat khou, Ravguangc khou ngangloumei tuang symbols e. Mi tuang Luke chapter 1 verse 38 khou Ravguangc tuang plan hei guang thui di khang tei Mary rui kumlou tuang the. Mi hei aniu kakhan kei tei mpeyna kha remarkable sw mak de. Mary rui na kunlou mak ge tu e thei, accept swlou mak bam khwan e tu e thei, aniu Christmas ngai taw bam puni dai sa twmei tuang latthan hei ni kumna pat ding e. Ki Mary, niakmeipui, mpeyna kha niakmei lun khou, lungcsimei tuang lulung khou bammeipui ti hei Ravguangc rui na zay kaulou the. Kumna Luke tuang perspective khou, Luke tuang writings khou, zamei ganv khou Mary twna ram mak ge, Elizabeth, Mary Magdalene, Martha, ntumei tuang figures nunc ti hei, Luke rui na zay kau thalou tuang. Jisu Khrista, Messiah, katuang ministry, mi tuang kandih khou tana bammei khou, Jisu Khrista tuang ministry khou kaniw hei central figure akhat de twmei hei Luke tuang writings khou aniu zauc e tu the, how e tu tuang the. Kumna sei tuang text kani zauc e tu the, Mary ti hei Jisu lungcguangmei tuang pary khou mpeyna kha kaman kungmeipui swna Mary ti hei Luke rui na khou hei records loumei tuang e tu tuang the. Bumaengh Nthanmei rui na Mary khou guangloumei ganv ta, charynmei tuang, aniu maansei rui na explain sw tang ngam makmei tuang, doctor nunc guay rui na explain sw ngam makmei tuang, charynmei tuang miracle tei kumna pakan the tu tuang the. Hei miracle daihmei khat the twna kumna saklou the. Mi rui na symbolize swmei hei, Mary khou Bumaengh Nthanmei rui na guang lungc lana, kapumc rit lana, ngana Jisu pumc guang lana symbolize swmei. Aniu New Covenant, kathanmei tuang latding, tuang community of faith, aniu lwmlouna bammei tuang phuam hei kathan hei Bumaengh Nthanmei paan rui na puanclou the. Aniu Acts tuang Bible khou ta zauc e tu the, Bumaengh Nthanmei rui na Pentecost nunc guanglou lana, lwmloumei tuang phuam hei, ramh ta lwmloumei tuang maansei sing hei gay ku kan the. Bumaengh Nthanmei tuang pumtan ngam tei, maansei guay khou, Jisu Khrista tuang disciples, apostle nunc khou tei pumtan dilou twna, Jisu Khrista tuang gaychamv tei dinc lana, lwmmei tuang phuam tei kumna mbu kuna bammei ta aniu Acts tuang record khou tei how the. Hei tei Mary tuang perspective kaneimei khou, aniu Joseph tuang perspective khou rui ni zauc ta zauc khou twna kumna salou ni the. Mi hei Matthew Gospel khou scripture pamei pui ta rui ni kumna palou the. Matthew Gospel chapter 2 khou tei aniu pai tu the, Jisu Khrista puatmei tuang lam ta ni kumna Matthew rui ni na nthanna hyloumei tei kumna how the. Mary tuang situation tei kumna Joseph hei ni mi tuang challenges kamei ni experience mei tei aniu Matthew tuang account khou ni zauc e thei kumna how e tw tuang the. Kakhampui swmeipui Mary hei kapumc rit the twmei tuang sam hei sumei ganv khou, thay patmei ganv khou hei, Joseph hei ni kalung katuak the, kalung hamh the. Kamei rui nzianmeipui kakaipui khang, kanow khang laa nina the twna salou luaina bammeipui tei, oho, kapumc rit the tu e. Aniu mansei tuang lulung khou thu kakhan pana, o, suai the ke. Suai the. Joseph tuang dream a, mpeyna kha nungai hakmei tuang future kakhatna bung khung the twna maning the. Katuang masun, katuang rigun guay tei maan ngam the ne Joseph a. Kalam ki thu kakhampui Mary tei kapumc rit the twmei tuang sam sw ram tho. Ata kamei betray swmei pui di hi ke. Joseph hei kumna kalung khou rilouna bam khang the na. Bible khou records lou the ne. Kamei kapumc rit the twmei tuang sam sw rammei thu, kalungning khou rey reyna kha, ai hei pui di hei, Mary di hei, kam kam kha rey reyna kha, divorce tuang paper hei hy lana, now taanv the twmei tuang se hei, meic guayna public khou tithay mak laki, taanv kani the twmei tuang lungning tei kamei kakhatna bam khang the twna kumna sa e. Kalam ki thu kamei hei ravchaptatmeipu e twna hy tuang. Ravchaptatmeipu swmei zaeng khou na Mary ti hei zakmei tuang lulung khou, ramei thei Moses tuang riakdanv bangc khou heikum thi ta twna, lungcma lungcma thi ta twna, thay patmei ganv khou ta rui kum lui nuhmei tuang heikummei tuang consequences hei nai tipui zaeng rui na, Joseph twmeipu hei ravchaptatmeipu swmei zaeng rui na, kam kam a, now taanvmei tuang se hei, now taanv khang tei sini the twna kamei hei kalung khou kakhan bam khang the twna sa e. Mi tuang lungning tei phungc a Joseph bammei ganv khou tei Gabriel angel hei Ravguangc rui na thauclou twna khwan thena guangna san the. Aniu mi ta detail sa dana thena kumna ning the. Pary tei aniu mei guayna thay the. Kamang khou guang lana Joseph khou tei mi tuang baanchara rui, Joseph le, nang Mary ta nang now la khang ping da ni thu twna kumna salou the. Kalam ki thu, Mary kapumc ritna bammei tei Ravguangc tuang Bumaengh Nthanmei tuang ngam paan kri de. Nang ping da ni thu, rav tuang nai makna Mary ta nang now khang la ni ta the. Nang pou puan puni the. Kazanc Jisu twna phuk nina the twna Mary khou salou kanmei kumna, angel Gabriel rui na Joseph khou nina salou tu the. Mi tuang message, mi tuang announcement, kamang khou ndauhloumei tei Joseph chuloumei ganv khou kabangc mi tuang chapter 2 pa khe tui the. Ravguangc tuang baanchara rui saloumei tei kamei piuna taanv the twna kumna sa e. Kamei piuna taanv the twna kumna sa e. Kumna Joseph tuang perspective khou zauc ta aniu kakhan khou hei Matthew rui na khou hymei hei katuang audience, kamei rui na tithaylou nimei tuang kalam hei nai the. Gospel writers na kaniw tuang intention, kaniw rui na hyna bammei tuang gaychamv, mi tuang gospel ha nthanna message hei salou nimei thu nai the. Kumna Matthew tuang account khou zauc tei ta Matthew rui na ntangna hyna bam ke tabui cho, Joseph tuang lam khou Matthew rui na hy gaymei the. Kala sa kamei kumna Mary tuang lam khou hei Luke rui na kumna hy gaymei the. Kummei tei tu, Matthew rui na Joseph tuang lam khou hisuina hylouna bammei kiu tabui zaeng khou rui cho, Matthew chapter 1 tei aniu phak mana pai tu thei, genealogy of Jesus Christ twmei tei kumna kahow puni the. Poubauhmei Jisu Khrista rui na lungc guangmei tuang generation lam tei how the. Khou hei Matthew rui na emphasize twmei thu, Messiah twna sana bammeipu lungc guang nimei hei royal lineage, guangc tuang kin khou rui na lungc guangmei, mathang mathang kaimei tuang kin khou rui na Messiah twmeipu hei lungc guang puni the twmei hei nthanna Matthew rui na katuang Jewish mei nunc tuang society khou ta tithaylou nimei hei ntammei e tw tuang e. Kalam kiu thu, prophet Isaiah rui na prophesy lou the, baihmei prophet hei zumei rui na Messiah guang puni de twmei tuang lam hei dinc kasu guang timei tho. Mi khou tei, guangc David tuang zeiriang rui na lungc guang puni the twmei hei ni aniu Bible khou zauc e tw the. Mi tuang Messiah lungc guang nimei tuang lam hei dinc kasuloumei tei how the. Kumna Matthew rui na tamna khou san bammei hei Messiah twna lungc guang nimeipu hei guangc tuang zeiriang rui na lungc guang ni. Kum twna Matthew chapter 1, 2 khou tei angel Gabriel rui na kamang khou Joseph khou guangmei ganv khou tei David tuang zeiriang khou rui, David tuang kairiang khou rui na Jisu Khrista hei lungc guang ni the. Mi Joseph hei guangc David tuang zikzei khou rui kaimei katow the. Guangc David tei kapu kapouc the. Mi tuang royal blood tuang zei ta Joseph khou nai the twmei hei Matthew rui na thanna Jews mei nunc, Moses tuang riakdanv khou tana bammei nunc guay salou nimei e. Kalam thu hei hei Jews mei nunc khou mi hei mi tuang message hei san thatlou mak ge tw tei kaniw hei lwm ni tram mak ge. Kalam kiu thu kaniw Old Testament tuang prophecy tei kaniw su guang twmei thu Abraham rui kaimei, guangc David rui guangmei tuang zikzei khou rui na lungc guang puni de. Kailuangc nganvna guangc David tuang city Bethlehem kaidai khou rui na Messiah twmeipu kiu gulou ni lungc guang puni de twna salou tang timei thu, baihmei tuang zeiriang khou rui na lungc guangmei ganv khou Jihudimei nunc ni lwm ni tram mak ge. Kum twna Matthew katuang intention ha Jews mei nunc ta gaymei address mei zaeng khou rui na guangc David khou rui na lungc guangmei Joseph khou rui na Poubauhmei Jisu Khrista hei David zei kiu di the twmei hei Matthew rui na proof swna mi khou hei sana bammei tuang the. Kumna kaneimei khou Matthew tuang intention hei tabui cho? Fulfillment of prophecy. Ta kamei tuang ganv khou muhzwng hei zumei rui na dinc kasu guang kanmei guay tei mi tuang prophecy guay tei guang thuilou the twmei hei Matthew rui na salou nimei e. Aniu tuang text khou ta zauc e tei Matthew chapter 2 verse 13, 15 khou ta ni zauc hei ta akhat mei the. Poubauhmei Jisu Khrista Messiah twmeipu ki Bethlehem kaidai khou guang pualou puni the twmei tei ni guang thuilou ding the. Hei tei ni prophecy hei fulfill sw the tw tuang the Matthew rui samei hei. Ntumei khou kapumc rit lana liusang nthanmei ntumeipui khou na pou punc guang puni the twmei tei mi tei ni fulfill swlou the ne. Ravguangc rui na katuang muhzwng khou saloumei tuang prophecy guay hei guang fulfill sw the twmei hei Jewish mei nunc tuang congregation khou Matthew rui na proof sw bam tuang the. Hei hei legitimate sw de. Law theilayna, ramh tei meic riak theilayna, mi hei proof swmei tuang di the. Jewsmei nunc le. Prophecy guay hei kahu nungc sana bammei hei guang thuina bam ni si hei hei lwm hang kiu nai rap the. Twmei hei Matthew tuang intention the. Kamei hei Messiah kiu the. Jewsmei nunc ta gulou nimei, Jewsmei ta na ram khe, Gentilesmei kaguay Ravguangc tuang suaihiam la nimei kiu Messiah, Jisu Khrista. Kamei hei the twmei hei Matthew ruina sana dinna bammei tuang the. Verse 13, 15 khou ta zauc e tw tei, Jisu Khrista pualou kanmei tang hei guangc Herod, kamei hei guangc swna bam the twna sa the Jisu Khrista ganv khou ta. Ngana nunc ta suai the. Mi patna bammei hei ni dinc kasuaklou the twna kumna record sw the na aniu tuang text khou sa e. Matthew. Kumna baanchara ruina pakley talana Egypt thangc tei tat tho twna diulou the. Mi tuang Ravguangc tuang latkaeng tei piu lana kanei Joseph le Mary hei Egypt thangc tei guangc Herod ruina tingkum kaneimei ngana guay ta swluaina kanmei khou twna duak khang ta kan the. Mi patna bammei hei prophecy hei fulfill sw khang. Kalam ki thu mi tuang Egypt khou ruina gulou nimeipu ta kau pat dat puni twmei tuang prophecy hei nai the. Mi hei guang thuy hu e twna Matthew ruina sana bam tuang. Egypt thangc tei lung lung lana guangc Herod ringc bam san hei guang dat mak khe, thei kan the twmei tuang sam swmei ganv khou tei Ravguangc tuang baanchara ruina information hei announcement hei swlou dam e the. Kanei hei Bethlehem thangc guang de, Joseph katuang kailuang thu Bethlehem ning cho. Guang dat khang kanei hei chamdanv the. E, guangc Herod napu tei guangc swna bam di e twmei tuang sammei sw twna, danger kasak hei nai di e, risk hei nai di e twmei tuang sammei thay dat the. Heikum tina Bethlehem khou tei thu gut khang tei kung the, kummei zaeng khou ruina Nazareth twmei tuang kaidai Galilee singram thangc tei lungc tat the twna kumna sa e. Jesus of Nazareth twna kumna sa e. Mi guay hei, mi tuang patna bammei kaguay hei kahu nungc dinc kasuakloumei tuang prophecy hei fulfill sw khang e twna Matthew ruina Jewsmei nunc hei zumei katuang mi tuang Matthew tuang gospel ruina nthukna dincna bammei ki thu prophecy hei fulfill sw the tw tuang the. Aniu makum za khou Jihudimei nunc hei Christians population hei gay lam e twna kumna sa, ai exact figure tu thay mak ta ni. Kaniw hei gay mak e na sa e. Messiah lungc guang puni e twmei kaniw hei, they rejected. Kaniw laalou mak e. Ata nganvna laalou mak e na. Messiah hei guang puni di e twmei tuang makum khou tei kaniw hei lungc bam di e. Christianmei pastors William le Rabbi Tovia Singer twmeipu debate loumei tuang na khanung ta ai zauc bam tuang. YouTube khou ta zauc tina e. Rabbi daihmei, oja daihmei. Jisu Khrista hei Messiah e, Messiah ram ge twmei tuang debate. Heipu ta mpeyna kha ding tan bam hei ne, Rabbi pu ta, Tovia Singer tu e kazanc. Jihudimei ruina expect swna bammei, Jihudimei nunc ruina, o, Messiah thu kumna guang puni twmei tuang lulung khou tei guang mak ge na, kaniw thu lwm mak ge na. Kina Matthew ruina lwm nuh khou thu proof swna prophecy hei fulfill sw the twmei hei, aniu Gospel according to Matthew thu kumna sana bam. Heikum sa bam tu sini ta nganvna, Jihudimei nunc na Messiah hei lungc guang mak ge twna bammei tuang the. Tiki thu aniu hei tei kalam thukmei ni nai na khang the twna malalou the. Ravguangc tuang zauzian aniu tuang asei kum tuang theme ha. Ravguangc tuang zauzian ganv kau dang khang guang the, kamei guang the. Mi kiu aniu nthukmei Gentiles mei nunc kaguay khang opportunity gaymei hei laa dat ding the. Jihudimei nunc khang guang tuang e kamei sw tiki aniu khang Gentiles mei nunc kaguay khang, Jihudimei nunc, makmei nunc guay khang aniu khang kadaw samei, kaganv gaymei ta zauzian tuang zuk kake aniu lungc bam the. Messiah ki guanglouna bam the. Aniu khang nsana rik bam tuang kaipat tei tiilouna bam the. Mi hei aniu Gentiles mei kaguay, aniu kadaw samei, aniu enjoy sw khang ta Ravguangc rui na sundaloumei tuang the, tw tuang the. Kumna Matthew tuang writing khou zauc e the, Joseph hei ravchaptatmeipu, latpiumeipu twmei hei ni mention swlou the. Tabui swmei zaeng khou rui, Ravguangc tuang lat ta kakhou saloumei, dincloumei khou tei, kamei ni mi tuang challenges, katuang hope, katuang maswn gaymei, katuang lwm gaymei kaguay ta mana bam nuh ding the. Kumna sa tiki thu Ravguangc tuang lat tei kakhou ni dincloumei ganv khou tei, kamei hei tabui pat puni sw, tabui guang puni sw twmei certain sw mak ge. Kumna sa tiki thu Ravguangc tuang lat tei kamei lwmlou the, kumlou the, kamei piuna taanv the twna sa e. Mi tuang baanchara tei saloumei tang tei kamei thau lana Mary ti hei kakaipui khang the twna kamei hei kakai khou lou guang the twna kumna sa e. Mi tuang situation ta aniu ni kakhan za khou tu tuang da. Kungsimei tuang situation khou bam sini na thu, Joseph rui nina latpiu lana kanow khang la the. Kumna ngana puanmei ganv khou tei ni, baanchara rui na saloumei tuang zanc Jisu twmei tei phuaklou the. Latpiumei, model gaymei akhat swna Joseph rui nina lungclou the. Mary khatni Joseph aniu mei guayna khang role models lou the. Bauhmei tuang lungning khatni ntipna Ravguangc tuang lat khou lwmloumei hei aniu khang role model gaymei Mary kanei Joseph tuang pary khou ruina aniu khang ni lesson gaymei tiilou ding the. Kanei ruina kumloumei Ravguangc tuang lat khou nganglouna lwmloumei zaeng khou ruina sarinmei tuang miracle hei panmei tuang di the. Kummei prophecy mi tuang fulfillment hei guang thuiloumei tuang ta Ravguangc tuang, mi tuang mbaanv ki hei kamei ruina gulou dat ni the twmei tuang mission accomplish loumei hei Mary khatni Joseph kanei ruina nuhloupui zaeng khou ruina, kumloupui zaeng khou ruina Jisu Khrista hei kanihmei tuang paap kaguayna lagatlou nimeipu hei lungc guangloumei tuang di the. Hei zaeng rui aniu Christmas hei neihlana ngai bam tuang di the. Mpeyna kha gay ding the Christmas hei. Aniu kumhmei khang suanmei nunc, paap gaymei nunc khang Ravguangc ruina katuang zauzian lialoumei kiu Christmas tuang pary hei di the. John chapter 1 verse 14, 15, 16, 17 khou tei pai ta how the. Ravguangc tuang zauzian khatni nchumhmei tei lialou the twna kumna sa e. Verse 17 khou tei sa e. Riakdanv hei thu Moses khou ruina guang e, mei sw tiki thu zauzian khatni nchumhmei hei Jisu Khrista rui guangmei tuang sa the. Hallelujah! Mi tuang Moses tuang riak tatna bammei kaguay tei Ravguangc tuang standard khou khatna sini meic guang tang ngam mak khe. Ravguangc tuang hym tei tidai ngam mak khe. Mi tuang Moses tuang riak khou tatna bammei khou rui na, karana katuang panty hei kan ngam khe, righteous twmei status hei laa tuang ngam khe sa tuang si, Bible rui. Ravchaptatmei twmei tuang status laa tuang ngam khe. John chapter 1 verse 17 khou ta, zauzian khatni nchumhmei hei Poubauhmei Jisu Khrista guang e twna sa the. Asei aniu mi guayna neihlana mi tuang Christmas tuang celebration naina bammei hei, Jisu katuang zauzian kamei rui na phungc guanglou the. Kamei hei nchumhmei kiu di the. Aniu mei guayna ta tinzihlou the sa tuang si. Nang gay kana, ai gay kana ram khe. Kiu thu, Jisu kamei gay tibi zaeng khou rui aniu mei guayna ta ravchaptatmei khang saklou the twna kumna salou ni. Kakhou lwmloumei nunc guay, aniu Ravguangc ta neihlana thuanc ku bam khang kalam mpeyna kanai ding the. Aniu hei timphuam twna kamei ta kamei rui na kaikhuay lana kathuk thanlou the. Kamei rui na aniu ta phu guang di the. Swn thanlou the. Guang tho, guang tho asei hei. Mary kanei Joseph hei nina, kanei pum khou rui lungc guang e tiki thu, kanei hei kandih mbaanv tuang kapui le kapu na di the. Mi sa tiki thu bumaengh tuang panty khou tei sakmei ganv khou Mary kapui swmei, Joseph swmei, kapu swmei, kanei hei nina divine khou Ravguangc na kauloumei tuang, Ravguangc rui na ringcsuakmei tuang panty, spiritual blessing hei kanei ni latowmei tuang di the, Mary Joseph hei. Mi tuang Bethlehem tuang guay kai khou pualam khou tei ngana puan pat ramei ganv khou Mary angakna bam khang the ning the. Khatni Ravguangc ta thuanc ku bam the, Mary rui na, mpeyna kha Ravguangc ta thuanmei tuang lu tei swanna bammei tei aniu Luke tuang account khou zauc ta how the. Charynmei Messiah akhou rui lungc guang ding the ni. Mpeyna kha Mary neihla the. Angak the. Mipu rui na ata kanlou nimeipu the twna Mary hei personally kapui, mi tuang earthly mother sw khwan sini na thu, Mary hei ni kumna ning tuang di the, Joseph ni di the. Hei ta kumna aniu mi guayna khang mi tuang divine call hei aniu Christmas ngaina bammei hei aniu meic guayna khang di the twmei tei kumna salou nimei tuang the. Joseph rui na mpeyna kha katuang machun gaymei, katuang lwm gaymei kaguay tei kaganv kasa khou manpri nina takum nina sw ni, ram tei Mary rui takum nina sw ni, atuang panty hei lungning gaymei tuang mpeyna kha kumna experience sw guang kanmei khou tei kungmei nai ding the. Kanei tuang phibam, kanei tuang experience kahak tei aniu experience sw mak bam nuh de ki thu, aniu tuang panty khou ni asei kakhan kazauh khou tu tuang e. Nang tuang personal life khou, atuang personal life khou, aniu kaikhun tuang panty khou, aniu society lungc a bammei kaguayna machun gaymei naina aniu lungc bam dai twmei tuang lat than hei salou ni e sa a. Machunmei, lwm gaymei, rigunmei, padikmei tuang panty khou ai nang lungc bam de cho? Ai thu diu gayna, lwm gaymei tuang panty khou, Rigunmei rui masunmei tuang panty khou ai thu lung bam de twmei kahanmei na mpeyna khan nei lai gay e. Aniu mi tuang kandih khou lung pi zaeng rui mpeyna katuang problems bai baina nai e. Atuang problem baina nai, nangniw tuang problem, tabui tuang struggle, tabui tuang kungmei ryanramei, tabui akhang bam bo, akhat akhat swna aniu ganv khat tuang lam khou phitna, aniu sak nganv khou kungmei azuh riuna bammei ni nai khang e na kumna ning e. Akai nang punei kakhou thu, lat gay tan rama, gay tan rama, akaipu zauc zang tan rama, akaipui heikum tan rama, family tuang problems mpeyna ni nai khang the kumna ning the. Nowpu tuang relationship ta khou ni mpeyna kha struggle swna bammei ni nai khang e na kumna ning the. Ram ke thei, ana thu, lamhian rama, samei tuang lat hei khatna sini piu mak khe ne. Meic rammei na nai twna, sa kidamei ganv khou, tabui tuang lulung khou lungclou puni sw ni. Twna lung ai katanna bam tu, pui swmei nunc guay, pu swmei nunc guay. Aniu mi tuang kandih ram khou lungmei khou hei, challenges hei mpeyna kha nai the. Aniu khou diu gaymei, lwm gaymei, mi tuang rigun masun gaymei kiu maek ganv khou, aniu tuang panty hei, dull swmei tuang, kam ram rammei tuang, ganv ka khang ngam makmei tuang, nsunzan alung ngam makmei tuang, mpeyna aniu experience sw bam nuh ding e. Experience ni kumna sw bam tu. Class ta kamei kumna, aniu thu Christian swmei hei sw zu zu twna de. Kasang sang hei hei fact ni hei. Kabam babai khou zauc e ta mpeyna kha persecution hei tan the. Heikummei tuang situation khou aniu ni lungc riu nganv khou, mbaanv thaymei tuang lulung khou tu aniu lung ngam palak ling e twna kumna kakham. Aniu tuang panty hei asei mera mera na kumna sak khou ta tuang the. Nsunzanmei tuang panty. Rigunmei ruina padikna naimei tuang panty kiu ai nang aniu kaikhunc khou aniu society khou lungc bam de cho twmei hei, mei guayna khou kumna lat than sa. Aniu makumh khou ta tuang the. Mary kanei Joseph ni mi tei experience sw kan the. Kanei sauriu kan the. Mi sa kiu Ravguangc ruina kanei ta kawloumei tuang panty khou tei kanei accept swloumei ganv khou, Ravguangc khou ngangloumei ganv khou, Ravguangc tuang lat khou tei lwmloumei ganv khou tei kanei tuang panty hei kalai dai kalai kanei ta tuang the. Kalai the. Ravguangc tuang hym tei ndauh kan the. Ravguangc tuang fulfillment ta guang thui kan the. Kumna sei hei, aniu tuang panty khou, atuang panty mu future mak khe ta, zingmei na ni di the twna kakhatna bam nuh the ki thu sei hei aniu Christmas ngaina bammei hei, aniu tuang rigun, aniu tuang masun hei Ravguangc khou nai e. Ravguangc khou nai e. Jeremiah 29:11 khou tei kumna sa e. Nangniw khang plan swloumei hei si khang swlou dat mak khe, gay khang rana di the twna kumna sa e. Adih kam khang gay so. Aniu Ravguangc khou ngangloumei ganv khou, Ravguangc khou lwmloumei ganv khou, aniu gaymei tuang masun, aniu lwm gaymei, nchunzaekmei tuang panty khou tei lwm ngam pung e twmei tei, aniu sei nzianmei members kaguayna khou kumna sei kariaklou nimei tuang the. Kumna sei khamhmei khou, mei guayna khou kariaklou nimei thu, aniu Christmas tuang pary hei Mary khatni na Joseph ruina Kanei rui na mpeyna kha akhanglou kan the, kungmei kaguay ta. Mi guay tei kanei kaduklou the, Ravguangc tuang lat khou tei kumlou the, nuhlou the. Ravguangc tuang kauloumei tuang kanei accept loumei zaeng aniu heikumhmei tuang kaganv gaymei Messiah hei aniu ta guloumeipu hei lungc guangna aniu heikumhmei tuang Ravguangc tuang zauzian tei aniu laatowna Ravguangc ta thuanc ku nang naina bammei tuang the. Kum tina sei, mi tuang Christmas khou guanglouna bammei kaguay hei aniu bumaengh tuang panty khou kaluan thau da khou twmei ta kumna salou ni the. Bumaengh tuang mik tei rakdai mbu lana aniu Christmas saloumei tuang kabaanc thukmei khou tei aniu guang dat nimei tuang aniu tuang panty sansaeng khou aniu Ravguangc tuang hym kha mbuna lungc bam khou, nsuzaenghmei khatni masunmei padikna naimei tuang panty tei aniu meic guayna lungc bam khou twmei tei kumna sei hei kariulou nimei tuang the. Meic guayna khou Ravguangc tuang nsuzaenghmei silou masun naimei tei tiiloumei si tho.